Korinthte kianga Paul laikhak nihna bung 10. Paul in a nasep a gum. Huan kei Paul na lak ua na mitmuh ua thunuailut taka om a, na kiang ua om louh chiang a noumau lam a khauh in, Khrist lungnemna leh nunnemna in ka hon ngen ahi. Ahi, na kiang ua ka om chiangin khenkhat sa banga om hon sapte tunga hangsan taka om ka tup ngamna bangin ka hon khauhkhum a kul louhna dingin ka hon ngen ahi. Sa ah om mahleh sa kidou bangin i dou kei ua, eite kigalthopnate zaw sa a leng ahi kei a, kulhpi kiptak phelna dinga Pathian ziaka thilhihtheitak galvan ahi zaw hi. Lunga gel pai pansante leh thil sang chiteng Pathian theihna dal dinga sangtaka bawlte i phuk zel, ngaihtuahna chiteng Khrist thumanna sikha a pi in na thuman dan uh hihkim a a om chiangin thuman louhna tengteng phula ding nangawn a leng mansa a in ka om uhi. Nouten polam muh theih thilte kia en na hi uh maw? Kuapeuh in Khrist a hi a kimuang ahihleh amah kingaihtuah nawn hen. Amah Khrist a ahih bangin koute leng ka hi sam uhi. Ka thuneihna uh nou hihsiatna ding ahi kei a, noumau bawlhoihna zawkna dinga Toupan a hon piak suang mah leng ka zahlak kei ding uhi. Ka laikhakte a nou hon hih lautum banga ka lat louhna dingin huai ka chi ahi. A laikhakte zaw a gikin a khauh a, himahleh a taksa kilatdan mi zawngkhalpi ahi a, a pau leng a hawm thohhuai a chi uhi. Ka om louh chiang ua ka laikhakte ua ka thugente, ka thugelh uleh huailai a na kiang ua ka om chiang ua ka hih ding uh a kibatlouhna a om kei chih huchibang miten a theisiam uhen. Khenkhat amau kiphatte lakah ka kisimkhawm ngam kei ua, amau toh leng ka kitehpih ngam sam kei uhi. Himahleh amau zaw amau leh amau a kiteh in, amau leh amau kitehpih in lungsim neilou in a om uhi. Kou zaw Pathian hon tehna val in ka kiuangsak kei ding ua, mohpuakna a hon piak bang zel in ka kiuangsak zaw ding uhi. Noumau ngei leng huai nop mohpuakna in hon huam khak na hi uhi. Ka thuneih phaklouhna dan, ka thuneih phaklouhna ding tantan un uh hong uk hilou in, Khrist tanchin hoih genin na khua uah ka hong pai zaw ahi uhi. Koute ka hihna pel ua kiphat hiam midang sepgimnate kisuanpih ka hi kei uh. Na ginna uh a khandan bang zelin na lak uah ka nasepna uh nakpi taka hihletin a om chih lametna ka nei zaw uhi. Huchiin midang nasepsa suang hilou a, nou khenlam gamte tanpha a tanchin hoih ka gen theihna ding un. Himahleh a suang peuh in Toupa suang hen, amah kiphat mi in phat a loh ngal kei a, Toupan a gen hoih mi in phat a loh zaw hi.